sakiklah yang partamo dihantuinyo sajak lantai itu dipaku. Ah, jadi lantai itulah yang harus wak pareso, Saudara Ketua. Batua tu. Itu adalah clue yang paliang jaleh, Saudara. Nah, rencana awak kini, bisuak pagi wak harus masuak baliak ka rumah gadang tu. Nah, Gaek harus ikuik bisuak, Gaek. Soalnyo Gaek yang paliang tahu di ma latak lantai tu. Selain itu, kita harus mencari tahu kenapa Fani sebegitu bencinya sama kakek. Nah. Kakek harus ikut. Inyo nio mancalakoi Gaek. Yalah, kalau gitu, awak harus punyo rencana yang matang. Jadi, yang masuak ka rumah gadang tu bisuak adalah ambo, saudara wakil ketua, Omen, dan Lala, yang ambo harapkan bisa jadi tameng pelindung bagi saudari Lopi dan Gaek Sudin. Saras, Naila, Jian, ambo harapkan untuak manunggu bisuak di lua. Saandainyo ado sasuatu yang mancurigakan atau kami indak kalua, segera cari bantuan. Oke, sip, Roger. Hu-ha! Lah jaleh, kawan-kawan. Kalau kami talambek kalua, capek cari bantuan, ya. Kawan-kawan, kito harus mancari bantuan ko mah. Kawan-kawan, kini ko ndak ado jalan lain lai, wak harus masuak ka dalam. Baa ka baa, wak harus mandungi Gaek Sudin. Kita harus mandungi Gaek. Oke, ya. Onde, baa dek canggih pintunyo ko. Lah pandai tatutuik surang pintu. Tekong mah, takuik, takuik. Woi, alah tu ah. Mati dek sok kami mancak situ nyo lai. Sudah, sudah, sudah. Malu-malu kalau nyo sok tu doh. Kek, di mana posisi lantai itu? Bu Nana? Bu Nana? Nana. Come on. Lah. Capek lah, lah. Lah. Woi. Lah. Woi. Lah, lah. Roberto Stevenson. Alto, Omen, Kakek! Reno panggia sudah. Aril! Rahmat! Eh, kolo, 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 ah, baranti, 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 baranti lu kawan yo. Model ko ndak kompak wak namo ko doh. Banyak bana manggedor ko mangganti wak beko rusak pintu urang ko. Ah, ko cek lah yo, tangan atah kalian dulu. Lah, dalam itungan 15.600 ko ah, wak gedor pintu ko lah. Eh, banyak bana, duo se lah. Adi. Duo!